La mia fanciulla La mia fanciulla snella e polposetta E' come un arboscello con le poma Una ne mangi ed un'altra talletta La mia piccola cara e una bambina Teme se tardi rincasa legnate Suo castigo di quando era piccina E quando fa quella proibita cosa si volge E manda sospettose occhiate Per vedere se la mamma è l'ana scosa La mia piccola cara è troppo augace Mette la testa con la grande chioma fra le mani E mi guarda a lungo e tace